mucho itona kwete in as much as tora matanga we must look good. We are celebrating the life. Yes, celebrating our life well lived. Yes. Exactly. Bono kweka bantu babe smart. Ingobwene tukura chiangechi. A family gose a committee gose no muntu kwegorera gose ka family bago chamo baru chipesa bagoli chianga gose a committee kwa to kungekerengera kya umutegereri egesa bwa kirebia bia mono ke ay musani onena kibono ya nayo gocha kwara sira kabisa lakini mbia twagokire gukubwata. Karibu. Yes. Igota tengane familia waneta kuigorera. Okay. Biamono. Asante. Egesa. Yes. Ay Magire, tina kibono. Karibu amatanga ngobwene tukura chianga magi ayoroche. Kero Montego rere. Okay. Aya. Moitangale baba basao tibaba nyakinyoro, wenda kugura matanga. Arafu dani mata rojo mwa kuburinga by the way. Who came up with this idea of people or family of a deceased one to wear uniform during his or her funeral? Ya go ikatobe smart chinga kicha matanga. Kwani utatobe kama chanja baba geningo chabali. Weka black ngote no meta makoti miningi echanga chimwamu ne chinda. Ya bosongo mboyo rende kangano ne chire dio kanga mogoti garende rakira gento. What are you saying? Sokora kure point yengira. Ako tabatika to encourage abanyabiasara n'abantu abagaba batichiduka chitianga ne uniform. Batu arachianga chiko rented go se haya. Yes. Tuna chi university graduation gown. Go se wedding dress sema tasa naro kwenda kuye yanga wakore nyanga nande kwa Iran. Waka na chibesa kwa ire yanga for some time kwa Iran. Wana wote banga chiduka bade mongona naro ko mbongi uniforms ya town. Mbongi no wane to chake biasara ibiga. Waro singa una ya timetigana chianga gotoko gora smart tu aba smart tori koraba smart buna bakwenda ba minwe tukibaba smart oko eni tato mino with respect oko eni mama mino with respect no way tiganda ra basomera chuchumbe chesire ga ibere oyiga agotebanga nataka kuona huyo mokogoti. Okay. Na musikianga tu sauti yake. Anaitwa Steve Mastoni. Baba tawanga sauti ni nusu ya kuona na Steve Mastoni. Mastoni nitakuonyesha mkoti wewe usijali. Nusu ya kuona na Mastoni usijali. Okay, omwana wa roboti agote bale simiyogo. Hari rasima mobeke chianga chibweka inekero ya matanga. Yes. Bali bakwenyara na buba wanja kugora chianga babeka. Ya chianga weka tugore smart. Mobeka nana amatanga weka erebia. Okay. Kolinso omuti akora simple babe. Ogote ne diva gaki. Mimi napenda nyinyi sana. Hata sisi tunakupenda. It will depend on financial status of the family. Tundi korgosongo hotel ya ne Lamu Port Hotel. Yes. All right. James Moturi, I think family members and friends wanataka kuchanga. But nani alisema ni lazima wavae hivyo? Kuna mwingine amesema hapa mkoti korochin sama chiatika, hakuna haja ya kujirembesha enga kijebirero.
onye nokobua tobwenerete kurira tubegete amachanjabe no Mungu ataki hivyo oyo iga agoteba nganere mali oyu njose oyu oteba igotorire tobeta amachanjabe Josephat umwege password mali agoteba family dresses in a uniform to be identified eke maena abantu bamanyerine family tiga abantu babe smart, especially the family to celebrate their loved one. On whose budget na kitoko bolia abange batebire mokoti amatanga tiga bangu kabisa ne committee erosi allocation tote mokoti no musacho okwete omokungu bono tebe omokungu x okwereru no musacho ye y omokungu oyo mbabwata abana batatu omusacho okure ingo bwena to go provide chibese cho dress yo mukungu oyo committee bwena to go provide chibese cho dress omochango chibese chirichiko changwa na kiekora togoteba etogokora omochango to facilitate amatanga na kokora egentokoroka funeral arrangements na chichiga chionsi dressing and smartness is inside eyanga ya marehemu yabekerwe kwoti eyanga ya mokaye yabekerwe quotation ne yabekerwe ligori ne saruni ne bikoroto chianga chia bana chiabekerwe ligori ne saruni onya bire binyaroka ne makeup karate na manage makeup bana mbali kwa makeup mondo mukungu na roko yake makeup ne roko yaka arafu ngino mosacho oyo na ise omosacho oyo bono marehemu abebuli baye na barabu babe dressed kwanyugule bono bona abutu akolire a family korwa se budget yeyo mochango onye in case omo muroyo ku maybe mbabwata abana bamu ababake na barabona bakoro na kibako bangwa yes bona bakoranga na kibako bangwa na baro babe smart egere exactly basibati bamu ababakali chimbobo bebange barabwe bakwe banga onye no mugako ku mugaka bum style nere mokoto kwando amatangaya abasibati mbaro bamwabo ni mede chinza chairire abasibati mbaro bamwabo bagoteba ni barabwa abanyene buna sisters bate bana ki what are we going to wear bate we will wear a black dress with a purple scarf ire ngatoko bachanga wa amongst themselves bwango bagende sebudi bapi magose toka ndisiri togole yanga mokoko titigango tebiga amatanga kuika abantu babe smart abantu kuika babeke chianga smart no boli no edani ogega na bagote binga abantu kuika babe smart asa matanga utali komenda utali kurusi nanzi kwamboketa ya gusi exactly koira na tortanya rakana kelike tortanya ramanga na mayege zazinjira yo bwenge Dan, si watu lazima wakwe smart kwa matanga. Si ndio? Who's budget na nesaruni? Esaruni anu. Une iya oba toka nare. Une iya on toka nare na. Arafu dansa atire smart. Look at that. Esaruni ya toka nare. Omwane bagandi. Oh, my children. Omwana tato. Dani kwa regrip. Regrip ngwa keroje. Beka pali orairi. Mwana orali. There's a serious problem with this. Dani ogega kakingo ngora rumwana uyu muya. Umwana sporti. Wetweke ngoma. Aya. Ebeke drop. Naro chiko bazo mera bando ari. Paite batomire chuchumbe chinyinge mokogoti. Ayi. Benito Mumanyi is watching. Weka strap. Benito Mumanyi is watching. Mokoti kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Jilham Omoyo. Amesema I really appreciate what you are doing to speak out on everyday issues affecting our tribe and community as a whole. Tell him we appreciate him too for tuning in every day. We appreciate you too, Jilham, for tuning in every day and following our programs. Yes, it is important to us. Mokoti has said I to you, Jilham. Yes, and tell him it's important for him. It's important. Benito Mumanyi has said I. Oh, shut up. He's reading news. Our community. Monagaria mwana serikali karonde veritari Silas Oguna hoteli na mariga nyonse ikali le wasio bomorobeli kwa Kenya sensa utaka nke Jumamosi kwa na asamba gache nyumba ya KCC gasomo chene Nairobi Oguna ndiga tele na ba Kenya yo bonte usasokero morobeli yo asengencho obolendi voice ndi watch kolwego
asinga kiche ni kama wabisomo na weke mbekemo baraga Kenya National Bureau of Statistics Zakari Mwangi atabiru na mangana igoro yaba Kenya nigago chako icho ni kwa sema mitandao ya digital sasa mitambo ya digital na igo ago chako konya sichense mawache serikali kwa Robia. Our director of company ya Keroche Breweries Tabitha Karanza no muga kwa Joseph Karanza ndiga asekero kibara sekigambero aseki na gyo ko ebachago karibango niga wonse bakandira mu machayo asama machonsi ya 10 abira abo niga bagitubya rit kurigaro asamba gacha ye company ya gotoka imeyo monsio na ibasha ukobore ni okana takurwe gwa oche saba ntokuro sidiro lya gusigo esoke asobonge na kobaru onenjera ye mayo ko ene kuna mu baro mu kireno baba gusiko manyore ochakira ankeji bomosi yo kabira mbunge we constituency of Stephen Kengere Manoti niga tebiri na budget ya serikali niye ko bakokarengana na mubaro w'abantu barase amo asekerekemo Chisi sabna bitu tsubategera yibona da mange senchira ere yubukirano kendra utagere SFM korogodano biga Mokoti gweyo ndebuna akobori akoro kwa George Mosima indio gocha konga Indio tagete aya Benito mumanya goteba Lydia Mokogoti ni sawa tutigakire igobuna kirete Mokogoti gakisio meri nkorore aki Josephine Yaro anataka kuona Mokogoti kujisalimia marafiki zangu Wilfred ayeka koboli goseninde people aye Mokogoti aki ulitunyima Sela Sela mama nakuja masimu Sela nakuja aki Juma James ni aje Aya Juma inenore people done wetu rako atindio go chakonga ndio tagete mangana yale tutokorora hey Lona see my hair. Lona Ratemo is jealous. My hair is looking good than hers. Lona, my girl, I miss you, baby. Lona, see that? Ndakupatia number uenda kushuka hivi. Lona is a friend of ours. Yeah, Lona is saying. It's Lona. Lona is here following the video. Lona is here. Hi, Lona. Yes, that's our friend, the one you hosted there. Yes. The Aren, yes. Registered nurse. Aya, akinarore wakili Wilkins Ochokiga. Wilkins nimekuona. Aki. Umesaliwa na Lona. Mokoti si ndio huyu hapa. Lona sasa. Mokoti ndio wachakonga utanipea lini? Ule alikuwa nani by the way? Kupika Beki. Lona, ambia Beki Mokoti amemsalimia sana. Beki. Una story yetu tuliacha njiani? Na. Dara Friday. Jaya bantu bamino. Oye, tatorea. Oye, mambo saragera. Si tú eres hueca kando.
Indio wacha konga. Wow. Elijah Ratebo, my cousin, I can see you. Wow, Joseph Omandi. Almost kineliaga. Apo. Ya, bana bali mokorti wasia batanganto bamanyete. Tunawachua. Good question. Igor. Okay. Ega odi. Mune titi kwaya Ero. Igor. Wait, no, David Zaruni. By the way, na so kore yawe ya matanga ngai kwa irete. Ayen kwa gorete. Good. Aya. Asinge soko toyero na kuimukire ligoro. Batata tatara na chiki. Okubuwa wo konya. Ona kera tebeti kuwana gira kurna ni kunya mama chingo chaka. Ono chikubuliga ho basi ono kiki kia bei mami. Ailendo mugana konde. Touch it, my God. Touch. Touch. Napigia mimi simu. Unadhani mimi iko free? Wewe nadhani. Lina Nyamwaya. Hi guys. Sawa, I'll give you a shout, my girl. Sure. Mercy sweet. We know mwana waziri. Dominic Ondieki Absini Samson Keriga kwa Magena Town. Chibesa Chamatanga na chibana mwanyalire mokoliera tobabuye. Wakati lakini ngwa ngere yumbi yegos. Ngwa kunanya leo mongena nyagesende. Mongena ria saete ketanda kiamo muro ya tata. Mongena rito kumanyara. I'm telling you tigapia ye kanigwa. Mongena makongu. Ondanya mtu wangu ni aje. Sasa ondanya Mokoti amekusalimia. Kasi. Tianda so much message che inongo bwana takora chianga chia matanga. I am asking you. A video nere na kole tenta gete ko release. But they follow me on Twitter @nana_kwamboka. Follow me on Twitter @nana_kwamboka. Instagram Nana Kwamboka Ediva. I will follow you back. Isano ne motia ayetochi gode tingero gati kwa ndoko gende. Wote toto chigode. Era osalia matanga au. Ayigo. Yes. Omonginero musacho ya kwete. Omokungu omusacho ya kwete okolero musacho. Goikato mugorere yanga smart.
ngonye kale abakungu ambara batwependete okwenda saruni kwa minutu kia obyaiga kwabeke wifi ya obyaiga kwabeke gobigo se kwabeke kwerege ndonge bitokobeka kauga kalina kona gakoro kugesongo moko tukamanya nimesahau kwani ujui china ya hiyo kitu nakwambia tu sai kwabeka gaiga gantu kaliga smart bono moko bono no na banda baba na banekero bakura baba ndaba maintenyi tukora bra bago so kusmart kote bono into tokonya gochaya na gaiga ntubona abantu banse sisi kwatu kwa chini tunatarawiana yes tigekero mwatumira matanga na benga bunenya eyanga enyangi wedding gown ngaitiko totia ngochibeka tole eyanga bune yange mwamu is address you can wear to any occasion or locations kwana konywange na nabita matanga yomo gako ya kwanza mwana tenga by the way nje yanga ngocha kobeka ke nekitimba yanga lakini eyanga nere na beka matanga tata no enyorete ngwaro chimna yale kuto by the way yange yale smart sana elina yala gocha kobeke yange li mwamu abekene bikoroto bya orange gose bya white gose bya purple gose bya green gose bya yes abakolinaga kirachi kirachi pack what are you saying makoti yango kani ayego ikabantu babe smart ya matanga I didn't scare my student. Yes. High school. Makoti, by the way, you are a teacher by profession also? I thought the big school in Kisi, high school. I was teaching Dennis Kiage and his friends stay in it. You mean? Teaching with Madam Pamela. We need to go back and me, I can teach Kiswahili very well. Aya, igunda ragotebi. Eya kegochi. Oriagi. Agoteba, committee ya matanga. Oriagi agoteba. Committee ya matanga na ne diva. Koranche. Nero egotenenera amangana ye chianga chie family ya maremu chibesa committee okay yes na bagotenenera chianga chie family egere family ebe smart nyabaro Vincent yakoteba ekenyoro kegore chianga chie family chibesa chiri chigo tanga sugari chigo changu werende committee ya matanga mokogoti nkorosiere gento tokoroka budget nkorosi gwere budget engima tua manyanga matanga ya amagima pi anyagosira chibese renga toganetie egara matanga ya ikirane we give the rate a befitting send off Josephat Kibegwa igagotebanga committee erigererie family ekoigwana ne committee Labanon somo otebe committee nero ekogora chianga and mokoti I am telling you this ekere togenda tokobange umoyega bwa matanga igotokorosie budget and this budget entails everything to do with every nitty-gritty ya matanga yaiga etokorosi endagera abantu bagocha koria intuna bagusise togusi ntori bangiti nkorosi tole amangana ye chitenti ebirogo esa abantu bagocha wikaransa amache torosi nonyene sound system wechichipie tobe ke binto byonsi pi paka chianga tegera elo dimokaya maluda gote bakonya para 4 lakini tarunga igali toto ni maite dressing is just the family depending nature besa chiribabwate yes. Well wisha na bako bagore exactly. But not abagatin capital letters not committee grandson yule mmoja taba nobody kero omuntu tige gorere tianga mwaye kali esakoro yarenge abantu bagoteke advantage konyore byabosa Labanon soma otebe committee gore tianga Frederick yagoteba kero omuntu egorere tianga chiaye abantu batige kuruchibesa cy'umucyango tumanye ngo mucyango yo to kuruchibesa batotu wakokonya bane fisi ne sarundi mogoti korosa kwa bagia matanga noroche nande bana mugoti ganda ragosekira regento kendo tanya kumanya noroche committee etabangeti umuyobo yubo matanga bya bake family be dressed bya abantu bagocha kuboli kwani chibesa twachangete ngaichi achiete omukungu uri atagurire tuwe yanga abe smart yale rumo sachoye kwanza litukele mukungu kwa gawa kwa riromba batimbo ati anga nkobeka of course akimwa so kyongo bero baka togole yango mukungu akobeka musachoye gakure nduri ko masoki matakataka igo ngochi korusio mukungu nyoma bana ole mposa aya oyo igakoro kwa Edwin family members have to sit and agree oyo Edwin Mukaya Josephat Kibegwa na korodire onyancho konga yekina kia onkeraire Ben Onserio mwana mintoni nkoroche Samson Nyalibokorosi cha diaspora Bahrain Manama City na korore David Gisemba tubate loud and clear from Doha mokoti nare okombodi na ne divota ocho chake TV watu tangasira kitwa na korigere TV nere yue gocha bwango iga mali out of the committee should not buy the dress for the whole family agoteba I refuse
what a back story, of course, is another controversial always. I wonder why it is necessary to buy nguo za matanga wakati mtu amekufa. Watu wakwe smart. What are you celebrating with the new clothes? The life well lived. Somebody has already died. We are celebrating our departed loved one. Omoyo ya kwegote ba family ya maremu na baba kwenerete kugura chiange echo. Komiti terigo soaroro e komiti gasi abono kubanga mangana ande ya matanga. Haya, toi guchisemi. Egesa. Mbia mono njini abono. Chibarongo. Aya, chianga chia matanga ngobwena ta kugura. Chibesa ngokorwa. Igo family ye banga dressing. Aya, mbia mono. Okay, gotari job iguna Job Jackson yagoteba. Ya soregesa. Okay. Job Jackson yagoteba iga. Funeral budget shall include clothing for the family. Kwa igure mokoti. That is where. Egesa. Aye, na kibono mwana minto. Opareta mwenye webono. Bolire na obo na mo bwate terero. Pole. Amina, karibu ngoko gororo chiange chia matanga ngogotenere budget yeyo. Familia yenye ne kwereire. Babange. Arafu bali kichibese barabwa abanyene. Okay. Asante. O kwandire point bune yerikire kaiga mokoti Bernard Musayung anyuga otebiriga family yegorire chianga agotebereiga family yegorire chianga ncherateyo for example oraga chirenya gusira mbale bali bago kumukoti batabwatie nyumba goikatu cha kumuchanga bono bugo changa to cha kotwagache nyumba arafu otebanga totenenere chibili bune ndagera ebili ya nyagitari njarengo ya mocha lineroro na ende togole chianga agoteba nefa na inde togole saruni. Yes, Dennis omwega gwako agoteba funeral committee is responsible because dressing is part of the funeral arrangement of the deceased family na kie kinkogotebia and must be smart to celebrate the late well life lived mokogoti. Pius Mesa tebia mokogoti arorekane video Oscar Pogonyalibo korwa Twin Cities na kororire oyo iga korwa na Nyamongo nkwara goteba no choice family goiko egorerwe chianga chia matanga Eric Kibwage korwa keigamere tige family yegorere chianga chia matanga Samson Nyaliba goteba korubaren manama chianga ne gochitakiriti nyese nyese family ko beka smart ko nyako beka egekogera eyine nyangi enene yo moelio ya nyagusira by the way is true Samson otebe ine nyangi enene yo moelio na gotoko igwa bana Stephen Yombogo kwa negentekia byansome yoka agoteba iga omuntu gokwa chibese chiatoka chokogora chianga lakini ekero muntu oyo aromurwaire nyagitari oborwa no yokomukonya ne chibese ekonyere nyagitari woni kana botokwere no nyemukanya gusire saruni tomorosie tu kitomobeka be smart lakini ekero ari kubakire simi kubatebi ngo musacho ya nyagitari aro komire mware kweri mwatiga aya omana mabda etwale ngobori abandega ingo kogora chianga chia family
ekeronya gusira aguchikwenwo ngokugora chianga abe komitiera abore onye komitikero barba gutwara chikomiti yes gose omuganga ne rukurushira somunana etwate bana ki omokungu omusacha yakwete n'abana n'abayibori bo musacha ngobwente gutenda dressing oyo kwereire if the husband dies no things have changed nowadays there is a committee mwana magutanere tigara atotebia Stella committee no ere yes mtu amekufia tuseme Nairobi ama Mombasa kuna bili ya hospitali kuna bili ya mochari kwenye taraga Musiko nyatara agacha abanambara school baleti high school ti primary ba botega to koleka pesa. Are we thinking of how to buy for you a 20,000 dress or 50,000 suits for the children? Was there things have changed. Nabanyora moga banana ki this is a big day. Yeneli tukweli hineneli nyangi. So abantu bagwechwara yo ngabona. Exactly. Abantu ko ikababe smart. Ya kawaida ya tukeli mama tanga lindi male komondo na maskani chiange komito nyete ko nyara kugora onyete yo the family brothers bebange mbama yete nkwe banga bali oise to wasium ndasirina no mobekera meme chwartu tuko tigara ndwara mna chandege imagine kyo yondata banga ngama tanga in fact to kwenta kobeka machanja betayo stara ngakuta matanga to kwisibya tu abasmart twabeka chianga twaro se tukitwatana pugali twakwana twa celebrate umondo muntu kule celebration yenenya yes it's a celebration kwa konyora muntu nano yo kwenda ko bekoruru yange nyina atakobeka suti akobe kure suti akobeka suti bana ritwariye suti suti boli akoboruru ngiya rubeke runentai ora arabia tabe ko bayi kwambe kala Ngocho mamba muronya baito. Mwana mabdota birega. Ese omoyega bwoko eni nyagosira ehune nyangi enene. Nyagosira goika aegwesiko enene na ande siko ya bene aseri tukolia yeli. Omwana mabdaga tebanga abantu babekeru chianga smart e committee eligererie bune family ko ba dressed very smart and presentable okatara kuri ndakora beka kenga bagatwara baiboli endera baiboli bako bakagenda bakabagoda tsuti bakabeka tsanduku bona nyagosira tana kubeka suti ya tsobo mabwa makoti koko makoti enseyo bogi mambo sa kerole moyo ne kwa beta matambara isoke ibeka chianga chingiare ne kukweta 20,000 to amotinde keire sanduku ma wasting resources we are not wasting resources but we are just playing our role egesa. Okay. Emeruka. Mbia mono bwairire. Yes. Okay, ngo bwana ata kogora chiange chibono. Family. Talia committee. Sawa. Ikotalia committee bintu mbere go tenenere byao. Onera go tebe family. Yes. Mbia mono. Kambanane. Yes.
Okay. Anginesi. Omongino yo igoba menyere to buruma bwanse. Momo golire yanga yechiri bukomiri bagamugo tigachiri bwechi komi achare ndera abantu mugako yo kuru. Eyo mongina abe smart gaki. Na kie mukungu agosoka chikutinde ko musacho gaki kabegete bichanjabe. Amen. Igo committee ebe kama ngana yubuya. Egesa. Yes. Mbia mono. Aye kiebunde. Ngobwe na takora chiange chiga chia matanga. E family. Aye committee. Ogotenenera mangana ayo. Yes. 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 Eba mente ruba gole chianga. Okay. Ibile no manga kurumatasia watebaiga iko na uwezo familia iko na uwezo wa kununua zao wacha wanunue lakini kama hakuna uwezo wakae hivyo even if you look smart kanya amekufa hata fufuka hapana watu lazima wakuwe smart kwa matanga hiyo tumekataa violence kimundo familia nere gutenenera chianga erasima babe smart exactly buna manage kuti family kwanza mokoti saba sibati barabange aba sibati ko bakwe banga bane nkora bali konya kwa ubesa cross committee abande bagote bani baru chiga baigwana aya noroche Kelsa Ali kwamboko yulo naratemo agoteba igakoro chinsemo chia Arlington Texas Dallas agoteba Texas uno sen Dallas whatever Arlington Texas agoteba committee egore chianga not expensive for the dead one because namara bakoirana but for the living anti niga otawaye mokogoti mambia ga kiesa bato kwa ba live rende elinde twategerere so ni life imbwa mbabwatete biya kabisa lazima muntu aewe the last respect buya kabisa oyo nero moigwa bwa bagwendo ga kitiga ntomengora gochia se kenyoro kia bugwendo asoko musiri yanko ya ekro kwa Jackson Muunde pole lakini abantu babe smart samnya seti na naga kimole biyapi agote batige family egole chianga oyo gakoro kwanga nere Edwin Mukaya na natiga nkoboliga erabo mugako sirire nabwate abakungu batatu committee yatemire kobareta amo tibali koigwana ebatagete chibese chichia matanga chibaganwe mbatageti yanga naki orateba abo mokoti njerinde na ikaranse committee twalenge kubanga matanga arengenjeye yes nyagosira gabwata abakungu batatu orio yomere ebatiganete nabwata omwana oye ere gachite ere tachiti ata konya goikaransa galinganya kubori kende korere mbatiganete yani kabisa ere batiganete ere na matanga agajeta ndo mwana yate kuruta kwanza ato mwana na maite ise na mungu mwaka ndalenge fisi ere na maite ise ata tarete ti mwana ere tete no munyaruko monene and then omukungu oyo abababere bono oyo bono olenganero monene bono no oyo nde bono olenganero moke okoigwana kogasinya Wana kero tu ikaranste committee ye kubanga matanga ya mokogoti what we did intubune committee igotu abangeta matanga ya with the powers vested in us intubune committee chinguru chiri tuaetu igotu aligereti omokungu oyo moyo igabwata abana batatu tugatebanga igakoye guchibese tukababekere budget ye chianga chiabo omokungu oyo monene etuki eyanga ebikoroto tukababekera 10,000 tugacho yonde
etuki eyanga ebikoroto omwana emine bikoroto tukababekera 10,000 abakungu meto umusacha obakule stalinere bakonya kweyiranana to avoid unnecessary behaviors of annoyance and kukasirika igomoko babanga egere committed nerote basa kweminje egende amatanga ya saleke so tukabanga bakungu tukakora mangana yunga batazi basa ga committee ko tenaimara you know committee mo bwate pa wasi wote ba no amatanga ya toko yaba mwato chorete bune committee so to chinga kitokole gasi gose totige mwe bangera matanga ino mbago takayigoma yete bono bakora committee yeminjire bakora chiabagoire tukabanga bakungu babere tukakora tukabanga abana tukakora tukabanga abayiboli bamaremu tukakora basibatu bamwe abana bamura bamwe abo kiro monda akoreki ebange tukabanga matanga buya kaera lakini rende nana ise gotoka oyo abamwe abanya gusira mbaro barabake bato muntu naro gukwa otige bimwana bya mwabebike bono ekera abana batigaire nkorigereri ekere committee kubanga matanga njena rai karansi committee nkorigereri torenga family yeye edepend na kiere nyagosira mbono tukocha kumwagatire nyumba we need money so we need to be cautious na kitotumia tibese chige budget goikato yerende nyagosira utigira abana bake na kitoko kore beseye togende tugure nonye ne policy ya abana insurance ya education togende tobeke chibese chiri chibere for a period boto tebe ne miaka usene 5 egere chichikoma chu abana bali bachikonyora kende onyo gosomia bamura bamwe abana besika mabake nkorigere ditore binte binge bana mumurumi no kure committee liare gocha kubasomi for your information committee ge korigere abana ba maremu tari abana ba mo maremu onyore biya ngonya no mugako okuo mugako monene okugo tigira abana baye bare secondary na babantu togote bangana kitokora tokonya abana bare secondary lakini onye no mumurokwa committee ekorigere abana ba mwabo kwa igure makoti no nyugwete ege ntokende kyo moiso Gandara kata bi gendo kene makoti baka wan confused baka gya kira ko na ang makoti kyo ko ngore na yung bali chere makoti wan confused ni point ya umekuja vizuri yani makoti jana ikaranze chi committee bobe abantu baraba buruge bobe kwanza kachimwe karanze committee omosajo onyometa bakungu babere awese batato gotera kidari ko batebeli naki etabie ya indio go chakonga batige indio go chakonga kwabeka abana bange sikoko goku watotige committee to chandegete toko banga matanga o ka kera kwari ko wo bwansu no twarengo tete ngai yani kwa ndio go chakonga kwatiga abana bana gogo yani committee to manya go chandeka bakoti amatanga nari tu abangete ntwagaji umwana mabuta na ya maezi omwana no nyore tu na tu chandeka yani to gamba to korapi nande to chaka from one omakungu ya teba no oyonda teba no metendo tu akorete we suspended the two of them from the committee meetings mokore mo babange to babange abakungu bari ko batujerere liso two of them oyamonene akotebi oyonde ne stranger I don't know you oyonde motebi for your information I am the one who used to cook and wash your husband inje konya ngosubiri musajo changa na kumurugera inje konya ngai konya mane tamenyete exactly bone kaba chinduki bere toka chitebi no appearing in the committee meetings pirali makka toka barusi opi ke konya yabe bobe na igunya bwanzu Fred bunago te nganana ayane chairman ya gusi igunya baro Vincent tikanda ozaverae nyabaro Vincent akote bana ki nana njogunya mete menge ndio gocha konga Nabaro ndio tagete aya oyakoro kwa Bill Gates obedi e family na reta kere kugora chianga for the last respect of the deceased oyiga akoro kwa jaba sufro de rauteba inche
bagoteba injera iru botambe tiga gusali lakini nano mete family konyorora nyarebe konyeka arwari tingagusira they have spent a lot of money but me mokoti konyora family hata wamemaliza pesa me from where I stand eko mititige gorere family the closest yes tuseme kama parents na kikna wife or husband yes and children. Yes. Sasa hao wengine kama ni grown ups wamejisimamia like brothers and sisters watipange si ndio naonanga matanga mingi totebe nsokoro kwa grandchildren bago chama ba form group yes na karo if they are ni ye peke kana nunu yes noroche abachokora bange they come together ba form group kero ba form group bamenya goteba tutava trouser ya black tutatengeneza t-shirt wano baligi abantu rero mbamarite baligi omuntu obaroseli t-shirt babeke bicha ya sokoro bamutebe sokoro rest in peace sokoro we love you whatever this babeka no chirongi chimwamu arafu sikuizi gusi abanyaruka mbanjire kobeka chirongi kwanyora baiseke babeke jeans chimwamu nege t-shirt keri nabamurana baro babeka black jeans nege t-shirt abachokoro and then bona babande bono the daughters bona and the sons chiamuze bona barabu sons babeka black suit and white shirt maybe a tayembali or whatever team kala bagochora na baiseke na barabu babeka kwanyora nainde bono nyana matanga omugako yoga bwata abana umeta chi family nchire baraba nene mwabo omugaka asometi abana baye bonsi bali successful nini na nini bagoteba ni barabuka abanyene none abana baiga bamaremu totebe the ex family bona buna totebe mino the nyaisus mwa form group mwateba into abasubati will dress like this na bamura will dress like this so abamura batebu get your black suits and your shirts mwatenere budget yes amatanga nale abantu bagwetenenera lakini amatanga nale maremu tigira abana bakeme bibare high school 19 years wote wanamtegemea yes bona abana bona e committee nkorigereriere the nature ya matanga kuya bana lakini ngote man committee eko meeting korigereriere nature ya matanga yes oye igakoro kwa lameki agoteba ngasi semi kitu hapo but respect the disease and give a good send off Ronald Aliga kwani mpango wa kando unahusishwa na mazishi ya mume kama uko na mtoto wake kama uko na Ronald Aliga njomete ninganze gotebege ntekemo Ronald Aliga it's only fair ekerogotegerege ntabantu bagoteba kwaigwa unabacha kuropokwa kusema vitu haujui Noiwetera buna tabire kale ati kwani mpango wa kanda na uzishwa kwa matanga ati uko ni kwenu bwana mbochinga kio mbo mabikio bwa gote hata tujongelea mpango ya kanda sisi tumeongelea bibi wa atujongelea mpango wa kando tunasema kuna family unapata mwanaume exactly mwanaume akona bibi wawili na wa bibi wawili yes Ometaba sacha mbalanyi ometaba kungu babere abakanirite chiombe sindo Stella na matato ababa sacha mbali bade akaneta bakungu ba anyarete bakungu batana mwa abana amansi bose mbare entitled yes right bwana umukero musacho oyo nori okogera matanga asaleka baka familia decide ko irukali yako basa amba not even langata exactly na unajua ukileta shida hivi Zanga matanga au tata. Mungu sumbua abantu mpaka yani unajua mnapeleka watu mbele nyuma abantu bali okonyora baba bisete mpango ya kando. Bako somo kali tukolia matanga. Kali yako mugo tu. Aya okindo Jeff agoteba na musubati omaremu tatakeriko base committee gaki. But why not? Daughters si wanakuanga kwa committee baba yako amekufa maybe a minute okay nonyene family libarase committee talinga bagocha ko wanasikiliza like bako bororo baboliwe bako boru kwa confirm by the way mimi na Stella tushabaika kwa committee za matanga ndio si unakaa tushaipanga hata Stella tunakumbuka hata ile matanga ya ule mama tena hiyo ilikuwa family kubwa na by the way it's important for women these things lakini talinga kama ungano bagocha ko make decisions no bako bororo emindombiro bako confirm for example nyabataito kobeke budget baboli no lakini no mbarenga moronye babwata abana ba committee na babata amanyekero mundu bwana ngora nyore kumimole Stella umesalimiwa na anti Bosoro nyabwanzu Fred Nero ukwaniri napenda Stella
Ombati Jeff anasema napenda Stella. Goja tomo sabanga ndio goza konga. Ombati Jeff amesema amesema eti anapenda Stella. Na mwambia hata amesema chota Stella ndio goza konga. Akino sio tirense. Ebeka. Amarembo. Abana bakolie ibintu bya. Nandi ogo chako. Brad Makka. Lakini Makoti aikwete makana atengire. Ega akimana kwa sababu jinsi. Waliera kwela. Wanda kwa mtanda ndinga nyama ta. Rosia matangao. Igwa. Exactly. Igwa. Abantu baraire. Exactly. Igwa. Morotongo utwapiaye. Kani gwa. Rosia kwa mate na bami no ya. Abo. Ekinege toro. Ekinege toro. Mokogoti. Koikoma nyama tanga nege toro ge sangi. Aya na mia. Ndaedit sai, ndaedit. Aya. Didi anionjomba is watching. Haye mokoti na kule pinga ngoje ya maji. Evanson moturikete. Tindo kwa nakenda akimo turi ngwara kubeka mazega buoke iritori. By the na te bate. Obe abakwete ba yerete nkosina gosire. Hakote ba yerete ngwa mukoti na tengro na ku. Aje mo go tokire. Endi sagero man pepo nyakon ki Rwanda buno musige. Dagrasi omwego mwana minta. Ayeyeyeyeye. Bayongo yako kwa. Tali rasi machianga kama hakuna pesa.
gusichi bese echiko rwa matanga bune familia kwenyara oyumeri gwaro haya mokoti gaki kwara atenga ke Charles Nyabuto na bagote mokoti mamine sabato gaki mobasa ko garo mwana obande arusi bwe getabu ye kanisa ndendete ande mwatigari ake mucha kumbol mokoti ndiwo sako haye oyakoro kwanga nere oye yakoro kwa Peter Manyange no bata bna goteba o mwana bwe mondo morore mutige na bali chanchave o mwana bwe mondo ikyo ko bali mwana bwe mondo o mwana bwe mondo mutige oye gagoteba unatosha kuwa kijana nana kijana Obe Geoffrey Mogira anasema naona uko juu sana. Mark me present saka boko juu na niache mtu wangu. Ogaro the sad reality. Ama tangaro nege sangi. Ngonya toliko chiko miti kwa attend kwa changa. Na haye buno konyora bako mundori gocha. We will not come. Obe makoti na kutoka mahongo. Iko na atenga. Omwana mabdango ngirale ranchirero. Mokoti mbia baba nyegari amaleko warara masasi mokoti akiri miege ndekyo ururu tuakule pi na rero musani onokoro ku Robinson Ayoka Lilian Njombara mnagani mtu wangu aye mokoti tochi aye tochi na umongwana nale ngoli yokoro ku Bivon Magale head boy mako maramote ngomoli na tafuta Bivon by the way present tu na you make my Friday Timo Bedi kende konyora chisikiza tuni au ne yemo ya oga ore nyorre ase okobata star 811 star 278 hash bogonyora bakonyora dia credit asokobata star 811 star 277 hash Ayaye yani Celine ne kambia gochi ali smart o mwana kambia gochi ke o mwana smart akibera kwa api nani Vera Machuka the beautiful girl bwana gosene kambi time tuko sene kambia kale ya Kenya wona yarentire amanota mayiya yekerero amanota kare yishingirwe mu ligara tumekwika Manda akaro mo Duran James kijana matengo muri gitore kare yishingirwe ya mo angara ira na to konkurudi tukore kagrare ne tukoria furahide tatote veira kwa kuna tia paso aku tia paso mkwasa tukoira ni bone ngani yiga tukore ya kawais tukore sengani yetora kubora ni naki yes ningo wende te kurwa tibese Choko gora tianga che family Telinga ngo wende to kobeke merobri tibese tora kubora ngani chibone te kurwa na kinago tebiga mukogoti ndobwata matanga che ina mbali chi family njire chenyarete chi family njire chintaka chi family njire chire katigati na matanga nare umuntu minago ku wase kutatu state final yes no muntu naro gukwa serikali yatenira kiregento na abantu mbale bago kumokoti maybe sibakora chigasi kiregento yatenira ya company yatenira ebintu kwanyora bune ndagere company yatenete chitente nebiroge company sound system nini company epaka waka na moja na kore kofi kwanyone company family bono bate bigunu bono banga mangana yechianga na nini kwanyora chi family nchire baka mangana security na kiregento igo mokoti ge kubwate mono amatanga mange karuto ikaranse iga committee nkobanga tole committee nkobanga tole bakachianga clothing etoko item ku clothing mokoti na ndetini without fear of contradiction ngote njena ikaranse committee chinyinge cha matanga iko tokobanga item pa item egente kemo na ande tu assign ekengo gotenira mokogoti nero gotenira a coordinate yarenga family bago richianga omongino maremo chiro pimire yanga abana ba maremo bago richianga neke chibese chisetiri aside ese amangana yechianga chomongino maremo na abana baye is 30,000 shillings
mokogoti nayo kwa guchibesa echo o make sure change chichagori kubwatikana ne family ne bitoki yes ne chi family nchire abanyene bakwebanga buna bona gotengana bekunyarika ngana no mugako kwa omugako monene bwa masikani obwata abana baye nabongo tumeka bono for example ngo mubwekano buna abasani baito kero buna oyonde babo Jack Mogoba ekero tatu mwabasirete n'abantu abanene ebe bangete bake organize ngwaro chibuna balinge smart ekero twari okora masaboga iga Nairobi Maxwell ngwaro chibuna babegete cyanga cyabo arafrit kulia matanga ngwaro chibuna balinge dressed barabumwa abo barabasibati abange abantu abanene mbabwati bana bakebimwerere bona barabumbe bangete at least okonyore family nere mino murabane murikire nabo mukonyara kwegorera cyanga committee egotenemero buriende buna mangana chikofi nini chi family njiro konyara bakabagotebanga intu buna abana ba maremu intu tokogorera tato mite kofi nje ngorwe kofi suti yes chi family nchire chirego arafu chi family nchire chibono okonyora umungina omugako omusacha akwa omusubati nomusubati omoke maybe tisa wa age mates 30 35 38 40 kwanyora nomusubati omoke omusacha yakuro mutigera abana oyo mali class 5 oyo ndali class 3 akande mbono kale koboko oyo omusubati onaganitie support abangu bona econometary at broken akuriria abana are confused committee go ikebange eligereri ngomusubati oyo ngakia gokonyo na kiako bangu egera matanga exactly na abana igo ekobwati ne chi family nchire gali kenyoro ime batali kwenyara ekenyoro na kieko banga matanga magima ekenyoro na kibako chibese chie sanduki omubirore tune pick up chitente ne chiri chia gali nka ebinyoro nke yes bono konyora abantu bakubeka chianga chinde chonse kwarorire amatanga netaba uti mokogoti nobogi mobo na kiegora ngote obogi netaba uti style tomenyete that is why tobwate abantu bali bakoli bamenyete biro $1 bali bamenyete $1 igoro bali bamenyete gochiguruna exactly omungora narega igokoro kwanga eno kunyaundi agoteba kwa bwatukire omusiki biya sana obe atebanga kwa butukira mogongo koromo kesenge njo natenga mono natenga properly Tinda kode tiga ndiki kia moiso se chinkoro chaino naba eti eme chando na toire igoro of late you are very funny Timo Bedi Obedi akini life too. Direct where? You work on no, it's yani a sentence. Is it direct one word, na direct kwa sentence. By the way, tiganda ratebia bantu ba never to adere tukoli ya. Weekend engia. Weekend by the way weekend engia moko teteri mutu ale weekend engia. Alafu tupatane matime sake Vanessa Rosni hi Vanessa how are you Ediva mama nyakara agoteba yanga tali rasima egente kenene omojegoere bia amen asante nyabaro Vincent kogo some SMS ya ne chikogie kabisa ayanga ngani agresi jane obe edino boy kokor diaspora chiduka obe amatanga ninu abanyene moraganie gakie njanga kimoko be katalia committee kubabangira anyway happy Friday korwa chituka chia diaspora asante akili niruka tiganya sabarende moto ari tukoligi yaki lero Friday komo kogenda se emega yokwego kya basacha tigana mngane ko nyagotebanga ndigo chakonga gosenga irangora takonya gosaba kobembe bamasagiro bogima bwanjo kirero tori komanye giokoli orali nebinde bigundo komoranje kanyo musiki ngo beke foli munse inse